aros ar dydd fyny. Oes na ddewis i gael dyddi yma, dwch? Pa feic i gael, dwch? Yr hyn Tad Maximillian! Gari, sut wyt ti'n Tiro ti'r engoed, sori. Ddau, be di bris y beic yma gen ti? Campyn ti chdi, Max. Campyn? 50 quid i pob arall. Un drwg o ti, Gari. Dwi di dweud erioed. Na, mae hwnna'n un dawn na, Max. Geidio meti, li. O, siawns gymryd i drigian. A fedra i ddim sti sori, Max, o'n i wrth ymwneud yn fedra i ddim de sori. Sa'n byd i gael gynnwch chi chwaith angos? Na, goes sori. Ydda chdi be? Geidio am semti, a roi service i chdi hefyd. Ia, wel, dwi di clywed am dy service i sti, do. Mae rai cwdal i gael traffath efo'i mytflapsi. Ia, wel, damwain oedd hynna, de, Max. Rwan, ti'n trwad i fa ma'n rhan i siarad o pethau bod neb arall. Ti'n trwad i fa ma'n. Pres ddim yn tyfu ar goed dyddi yma chi. Sydd ar fanna, rwan, Max, sori. Iawn, 70 pint, a sôn dim mwy am y mydflaps. O'r gore ta, dyma chdi. 70. A sut ma Macret beth bynnag? O, mae'n iawn, de. Dal nhw'n poen. Champion da iawn yn sori. Felly mynd ai, jyst mynd â fo'r ffrant, ia. Ia na chdi, ia na fod. Cofio fe at Macret, de? Na fo, gret, sori. Reit, sy'n mynd i'n beth mae'n gweithio do. Yna pwysau yna fo. Hei, dwi newydd gael syniad.